Ӕнӕзакъонӕй цы арӕзтадтӕ фӕзыны, уыдоны ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ ис кӕнын, стӕй закъоны бындурыл куыд аиуварс кӕндзысты ацы фарста, уый тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Бестауты Сосланимӕ. Абон ис нӕ студийы. Сослан, де зӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Феликс. Ӕнӕзакъонӕй арӕзт чи скодта, уый ныхмӕ закъоны бындурыл цавӕр мадзӕлттӕ ис саразӕн? Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд ацы фарста у комплексный куыстыл хъуамӕ бакӕнӕм иуылдӕр иумӕ, иумийагыл хъуамӕ бакусӕм, уымӕн ӕмӕ ацы фарста хауы куыд администрацийы кусджытӕм, префекттӕм, инспекцийы кусджытӕм, афтӕмӕй МВД-йы кусджытӕм дӕр. Мӕ кӕд ӕмӕ абоны бон уыцы уавӕр уымӕ рхаудти, мӕ рхауд, цӕмӕйдӕриддӕр мах ацы фарста нӕ разы нӕ хӕсыл сывӕрӕм куыд ахсджиагдӕр фарстатӕй иу, афтӕ, уӕд ӕмӕ алы адӕймаг дӕр уыны, нӕ горӕты абоны бон уыцы ӕнӕзакъонӕй арӕзтад кӕм ӕрцыд, уыдон иуылдӕр, кӕцытӕ фыццаджыдӕр, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хауынц мӕ халынц нӕ, нӕ горӕты аивдзинад, кӕцытӕ сарӕзтой дӕс азы мидӕг, 20 азы мидӕгмӕ сын макӕзӕгъӕг ничи уыд. Абоны бон нӕ куысты мидӕг уыд совещани, ауагътам ӕмбырд, мӕнӕ ацы фарстатӕ кӕмӕ хауынц, уыцы кусджытимӕ иуылдӕр мӕ сын сӕ разы нӕ горӕты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ сывӕрдтам хӕс, цӕмӕйдӕриддӕр абонӕй фӕстӕмӕ иу ӕнӕзакъон арӕзтад дӕр мауал ӕрцӕуа арӕзт. Арӕзт чи, уыдон ныхмӕ дӕр тох кӕнӕм, мӕ нӕ фӕнды нӕ адӕмы бафӕдзӕхсын, нӕ адӕмӕн зӕгъын, цӕмӕйдӕриддӕр уыцы уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ мауал аразой ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды ма уа, уӕддӕр йӕ хардз дыууӕ хуызӕй цӕуы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг фыццаг саразы нӕзакъон арӕзтад, раздӕр афтӕ уыд. Адӕймаг сарӕзта нӕзакъон арӕзтад, Мӕйвӕстӕй райдыдта закъонмӕ гӕсгӕ гӕххӕттытӕ рафармлят кӕнын. Йе рабоны бон афтӕ нал уыдзӕн. Кӕд дӕ саразын фӕнды исты, уӕд хатӕм адӕммӕ дӕр фыццаджыдӕр мӕ исты саразын кӕд фӕнды, исты арӕзтадтӕ фӕнды саразын, уӕд уал ӕрбацу, бафӕрс уал администрацийы кусджыты, бафӕрс уал уыцы хабӕрттӕ кӕмӕ хауы, уыдонмӕ, мӕ стӕй райдау аразын. Арӕзт чи у, уыцы объекты тыххӕй ма дӕ афӕрсдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ кӕй цавӕр объекттӕ аразын фӕнд кӕнынц, Уый тыххӕй цавӕр уынаффӕ рахаста, цӕмӕй ма аразой уыцы объекттӕ? Цавӕр мадзӕлттӕ араздзыстут? Нӕ горӕт дих кӕны дыууӕ хайыл. Ӕмӕ уыцы дыууӕ хайы мидӕг ис префектурӕтӕ. Уыцы префектурӕты мидӕг ис IT-отделтӕ сӕ хонынц, уыдон сты инспекцитӕ. Мӕ зилдзысты, мӕ кӕмдӕриддӕр фиппайой, цӕмӕйдӕриддӕр кӕцы адӕймаг законмӕ чи, чи нӕ хауы, ахӕм арӕзтад аразы. Фӕндаджы тӕккӕ был. Фӕндаджы тӕккӕ был. Ызмон афтӕ дӕр зӕгъдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ адӕм надӕммӕ сидынц фылдӕр. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕм дӕр, надӕммӕ дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр ер мӕнӕн мӕ хӕдзар уавӕртӕмӕ фӕфылдӕр кӕнын куы бафӕнда, мӕ цӕкуырайдон фылдӕр кӕнын, уӕд ӕз ууыл нӕ хъуыды кӕнын. Ӕз мӕхицӕй нӕ зӕгъын, ома куыд у афтӕ зӕгъын, уӕд ӕз ууыл нӕ хъуыды кӕнын, мӕ сыхаджы кӕй бахъыгдардзӕн, уый. Ӕз мӕ балкъоны размӕ куы рахӕцон, мӕ лоджӕйыл размӕ куы рахӕцон кӕнӕ мӕ хӕдзары размӕ иуӕладзыгон хӕдзар куы самайон, уӕд ӕз мӕ сыхаджы хъыгдаргӕ кӕнын. Мӕ ууыл абоны Бирӕтӕ нӕ фӕхъуыды кӕнынц. Хъыгагӕн ыл нӕ фӕхъуыды кӕнынц. Мӕ фыццаджыдӕр сидӕм надӕммӕ, мӕ уыцы хабарӕн ӕгъгъӕдӕр кӕнӕм. Мӕ нӕ горӕт аивдзинадмӕ раздахӕм мӕм, ӕркӕсӕм. Ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, дӕццӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн, кӕд ӕмӕ раздӕры заманты уыд, афтӕ ӕмӕ надӕм нын куыд хъусын кодтой ӕвзӕрстыты рӕстӕджы мӕ дам, горӕты ницы ивддзинӕдтӕ хицауад нӕм йӕ хъус нӕ дары. Уӕд абоны бон нӕ горӕтӕн ис ног хицау Икъаты Руслан. Мӕ хӕуц адӕймагӕй аразгӕ сты, цӕмӕйдӕриддӕр мӕ махӕй дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ горӕты цӕрджыты уавӕртӕ дӕр, стӕй йӕ аивдзинад дӕр фӕхуыздӕр уа. Мӕ архайӕм ууыл, аразӕм ӕй, зӕрдӕ вӕрӕм алы адӕймагӕн дӕр, кусдзыстӕм, ууыл мӕл кусӕм. Мӕ куыд дӕнцӕг, афтӕ ӕрхӕсдзынӕн, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы фендзыстӕм, Теркы Терк куыд цӕуы, о, йӕ былтӕ нӕ, фӕлӕ донвӕд кӕм и, уыдон алчидӕр уыны, цы уавӕрты сты, уый. Кӕрдӕг дзы зайы, стӕй Хурӕй байдзаг. Уыдон сыгъдӕггонд ӕрцӕудзысты иуылдӕр. Уый канд нӕ туристтӕн нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр у нӕ горӕты цӕрджытӕн. Уый тыххӕй дӕр дзырдтат ӕмбырды, нӕ? Уый тыххӕй дӕр дзырдтам ӕмбырды, цӕмӕйдӕриддӕр уымӕ нӕ хъус дарӕм, мусор ма калӕм. Фыццаджыдӕр, нӕхӕдӕг нӕхи горӕт куы нӕ хъахъхъӕнӕм, уӕд нӕ ничи бахъахъхъӕндзин. Закъӕттӕ бирӕ сты, законмӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр цӕмӕйдӕриддӕр законмӕ раздӕха, уый нӕ бон у. Фӕлӕ хатӕм адӕммӕ цӕмӕйдӕриддӕр ӕфсӕрм уӕд нӕ кӕрӕдзимӕ. Ӕз ноджы ма зӕгъдзынӕн. Закъонхалджытимӕ дӕр ныхас кӕнут. Закъонхалджытимӕ ныхас кӕнӕм, предписанитӕ сын ӕвдисӕм. Нӕ нӕ фӕнды бӕргӕ. Бӕргӕ афтӕ куы уайд, ме адӕймагӕн загътай, законмӕ гӕсгӕ дӕ арӕзтад на аразыс, дагъуыст на аразыс, дӕ уӕладзыг на аразыс, уӕд бӕргӕ хорз уайд, мӕ ууыл куы лӕууид. Фӕлӕ нӕй, сахуыр сты адӕм дӕр афтӕ. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Еры администрацийы кусджытӕ хозвӕццӕгӕн нӕу, фӕлӕ сӕ абоны бон уыцы уавӕрмӕ чи ркодта. Фӕлӕ мах Ирул нӕ ныхас кӕнӕм, мах ныхас кӕнӕм ууыл, цӕмӕйдӕриддӕр абонӕй фӕстӕмӕ нӕ горӕтмӕ нӕхӕдӕг ӕркӕсӕм, мӕ нӕ горӕты аивдзинад нӕхӕдӕг бахъахъхъӕнӕм. Хорзӕй куы байхъусиккой. Ныртӕккӕ та цы уавӕр ис нӕ горӕт? Бирӕ мӕнӕ ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕ куы райсӕм, уыдонмӕ цытӕ хауынц? Балкъонтӕ, саратӕ, цытӕ ма? Балкъонтӕ, саратӕ, навестӕ. Мӕнӕ нӕм ног микрорайонтӕ сырӕзт. Нӕ, ер мӕнӕ 18 микрорайон, зӕгъӕм, мӕнӕ ГАИ фӕстӕ кӕцы уый. Мӕ Джыккайты Шамилы номыл цӕуӕнги. Хӕум сарӕзтой адӕм сӕхицӕн навестӕ. Мӕ кӕдмӕ фӕндаг хъуамӕ уыдаид фараст метры, уӕд уыцы навестӕ бацахстой уыцы фӕндаг ӕртӕ метр. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым нал дӕр тротуар цӕудзӕн арӕзт. Мӕ сомбон адӕймаг тротуарыл фӕцӕйцӕугӕ уыцы забор Инфраструктурӕ къуылымпыгонд ӕрцыд. Йӕ ныхмӕ йӕ ныхмӕ уыцы забор куы лӕууа, уӕд ӕй фӕндагмӕ хъӕуы ӕрхизынмӕ, машинӕ ну, машинӕ фӕндагыл хъуамӕ Сӕхицӕн дуртӕ сӕхӕдӕг скодтой. Мӕ не мбарын, ды хца кӕд ууыл дӕттыс, цӕмӕй дӕ машинӕ бахъахъхъӕнай, уӕд дӕхиуыл цӕуын нӕ хъуыды кӕныс. Кӕд мӕ ды дӕхӕдӕг дӕхицӕн зындзинад аразыс сомбонмӕ. Мӕ алы адӕймагы дӕр курӕг стӕм ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъын, алы, нӕ алы къахдзӕфыл дӕр хъуыды кӕнӕм, мӕ нӕ горӕты аивдзинад, нӕ, нӕ мӕнӕ комфортный среда кӕй хонынц, уый нӕхицӕй аразгӕ у. Сослан, ма мӕнӕ хӕдзӕрттӕ кӕй хонынц, куывдтытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, зианы хъуыддӕгтӕ кӕм фӕаразынц, уыдон дӕр ӕнӕзакъон объекттӕм хауынц. Уыдон дӕр ӕнӕзакъон объекттӕм хауынц, фӕлӕ нӕ ирон адӕмы менталитетмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕ бон у законмӕ, мӕ сӕ судмӕ гӕсгӕ сӕ ныххафӕм. Фӕлӕ цы хуызы цы аразынц, мӕ сӕ ӕрдзӕ блокӕй самайынц, афтид хӕдзӕрттӕ, замманай рӕсугъд хӕдзӕрттӕ, аив хӕдзӕрттӕ дзы самадтой, нӕ, нӕ, нӕ хицауад нын аив хӕдзӕрттӕ самадта, куыд ӕмбӕлы, ахӕмтӕ. Сӕ тӕккӕ астӕу сын къӕбицтӕ самадтой. Сӕ тӕккӕ астӕу. Уый мӕнӕ ног микрорайонты? Ног микрорайонты дӕр афтӕ у. Мӕ адӕм ууыл нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ мӕнӕ аивдзинад, рӕсугъддзинад чи у, уый, ну, афтӕ рӕсугъд нал зыны. Мӕ сомбон ердӕм турист куы рцӕуа, уӕд нӕ бафӕрсдзысты, хӕдзӕрттӕ заммана куыст, уӕд ацгӕ бицта, ну, ай та цы у? Ну, бафӕрсдзин нӕ, любой адӕймаг дӕр нӕ бафӕрсдзин, афтӕмӕй мах цы дзуапп кӕндзыстӕм. Мӕ курӕг дӕн, уый курӕг дӕн адӕмӕй, цӕмӕйдӕриддӕр, ноджы ма иу хатт дӕр зӕгъын, цӕмӕйдӕриддӕр исты аразын адӕймагы куы бафӕнда, уӕд фӕлтау архнадзор нӕм и. Ма кӕмӕ хъуамӕ бацӕуой? Раразынмӕ фӕнды дуканимӕ скӕн? Администрацимӕ ӕрбацу, архитектурный надзормӕ бацу, главный архитектормӕ бацу, мен зӕгъ афтӕ, мӕнӕ мам, мам фӕнды саразын, е бицу, е мӕ хӕдзармӕ фӕ, йӕ квадратурӕмӕ фӕдынджырдӕр кӕнын фӕнды. Мӕ дын кӕд закъонмӕ гӕсгӕ бар радта, уӕд ӕй сараз. Мӕ сомбон хицауады дӕр дӕхи ныхмӕ ма кӕн. Мӕ стӕй афтӕ рауайы мӕ хицауад судмӕ дӕр бадӕтты, суд решени рахӕссы цӕмӕдӕриддӕр, ныххафӕм уыцы ӕнӕзакон арӕзтад. Стӕй уӕд уже чи у взӕр, мӕ мӕнӕ хицауад. Зӕгъӕм, 10 азы мӕм ис, 10 азы дӕргъы мӕм ис сарӕзтон ӕнӕзакъон дукани. Ӕмӕ уыдон, о, абоны онг мӕм ис, уӕд уымӕн та куыд кӕнгӕ у? Загътой мын, ӕрбацыдысты мӕм райхалӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ уыцы фарста куыд ис? Уӕд ӕй райхалын хъӕуы. Кӕд ӕмӕ дын закъонмӕ нӕ хауы, уӕд ӕй райхалын хъӕуы. Ис нӕм бирӕ, тынг бирӕ арӕзтӕдтӕ нӕм дуканитӕ, зӕгъӕм, дыууӕуӕладзыгонтӕ дӕр сты, иуӕладзыгонтӕ дӕр сты, самадтой сӕ, горӕты астӕу сӕ самадтой. Мӕ абоны бон махӕн Нӕ куыст уый мидӕг цӕуы, ӕмӕ адӕмы адӕмы уал ӕмбарын кӕнын. Ӕз дӕр уый тыххӕй фӕрсын, бирӕтӕ дзы райхалынц, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр баззайынц. Хивӕндӕй дзы адӕймаг дӕр нӕ райхалы. Ирӕ куыд хивӕндӕй саразы йӕхӕдӕг, афтӕ хивӕндӕй йӕ халгӕ нӕ ракӕны. Чи йӕ хъуамӕ райхала? Чи йӕ самадта, уый ӕви йӕ? Законмӕ гӕсгӕ ис нын ахӕм бартӕ, суд цы решение рахӕсса, суд йӕ бон ахӕм решение рахӕсса мӕ администрацийы номӕй, администрацийы фӕрӕзтӕй, мӕстӕй администраци хъуамӕ взыскаты скӕна уыцы адӕймагӕй фӕстӕмӕ уыцы хца. Мӕ кӕнӕ та сразу дӕр чи сарӕзта уыцы хӕдзар, собственник объекта, зӕгъгӕ, кӕнӕ та уыдонӕй. Административон барадхӕлдыл нымад у, нӕ? О, о. Мӕ ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъын. Ермӕнӕ мах цы тема равзӕрстам абоны бон, уый ахсджиаг хабар у, уый вазыгджын хабар у. Канд кӕрӕдзи бахъыгдарды тыххӕй нӕ цӕуы ныхас, канд аивдзинадыл нӕ цӕуы ныхас, фӕлӕ мах алы алы мӕ алы заседанийы мидӕг дӕр ныхас кӕнӕм афтӕ, нӕ горӕт куыд срӕсугъддӕр кӕнӕм, нӕ горӕт туристтӕн куыд рӕсугъддӕр саразӕм, цӕмӕй нӕм фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуой. Мӕ мах уыцы хабарыл куы ныхас кӕнӕм, уӕд нӕхӕдӕг нӕхицӕй цалынмӕ нӕ райдауӕм, уӕдмӕ нын йӕ ничи сараздзӕн. Цалынмӕ нӕхӕдӕг нӕхицӕн уый нӕ бауырнын кӕнӕм, что алы хабар дӕр нӕхицӕй аразгӕ у. Мӕ ӕз мӕ балкон размӕ куы рахӕссон, мӕ бур, бур хуызы куы сахурон, мӕ мӕ сыхӕгтӕй цъӕх хуызы куы сахура, уӕд раст нӕ цӕуы. Уый уымӕн уӕвӕн нӕй, уӕд аив нал цӕуы. Мӕнӕ ма нӕ историкон фарс цы горӕт, зӕронд горӕт ке хонынц, уымӕ ма бакӕсут. Рахастой вывескӕтӕ дзы сарӕзтой дуканитыл. Предписанитӕ сын кӕнынц, хъыгдарынц сӕ, ӕфхӕрынц сӕ. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм алы малы адӕм афтӕ сты, алы малыхуызон уавӕртӕ агурынц, цӕмӕйдӕриддӕр баныхас кӕной. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы бартӕ сын, ӕвӕццӕгӕн дӕр, кӕддӕр сын чидӕртӕ радта, цӕмӕй арӕзтад дӕр сараза, иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Фӕлӕ абоны бон афтӕ нал уыдзӕн, мӕ уыцы хабарӕн гъӕд хъӕуы скӕнын. Зонын ӕй, зын уыдзӕн уыцы куыст, фӕлӕ нӕ кӕрӕдзи бамбарӕм, кӕрӕдзи фсӕрндзинад нӕ уӕд, кӕрӕдзи, хор, кӕрӕдзи хорзӕх нӕ уӕд, мӕ сомбон нӕ цард дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг, Сослан, дӕ курдиат дын мӕнмӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дардзыстӕм нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дын дӕ курдиат кӕй фехъуыстой ӕмӕ горӕты аивдзинадыл архайут, уым бирӕ бантысӕд. Стыр бузныг, дӕ студимӕ абон кӕй саккаг кодтай, уый.